Weekend ay tikilhanin tuni ni khonjong. Episode a group chana pas ana bot ni tin. Dunia testimony say ding pau hi koya mitile. UESI Union of Evangelical Students of India kiti Ministry ana phutdo pa Professor Enoch kiti pa testimony in say ding oi. UESI he 1950 kuma pana chu all ta Enoch le aloi hon ahin pan no hin. Ahin la 1954 kuma bo National Movement ya anak he koi dabang ham khat pathin na ato nom banga oya hi ja tong thelo ai lo wa le beng mun chum chuma na ato ya pathin na adei banga tong thelo ma hi yong le hi chi testimony a ko na he oya khat hen lang a hi lo wa le pathin thu sei mong hi yong le chun mi him zo sin alam alamin pathin na atong the ti hi ki chin ta ki moi hi chun apa na apana achai ne ge hoi ta lung lu ta na phat man lu ta nahin pi an ngai ding kan ti min hai ting le comment langa zong feedback hoi ta ta helding ai lo le na dei mo live music background music hai ting le a voice lam hai in feedback nahin bol ji na chung cha ki pa thu kan sei ting le angai nom dan hin se ho chunga jong ki pa thu kan sei nei ale tampi sei be lo win testimony a chuna lu pai pai ta hotin dunia sei pau Enoch achom lam ta Enoch iti ding wen ama pa hi Kerala gama Trivandrum district nga 23 July 1905 kuma na ping ha in apa min hi ale Samuel Enoch ha in ting le anu min hi a hi le Ami Thomas hi amo hi ucha mi get hi uvin ama hi Enoch hi ale agup chan na hi anu le pa na cha te angai lut bal honji chun asopi ne me ho zo siang cha pa achamin za chum chi sawen chuting le Hennington jong he Enoch song hi Hennington kitlai ta hi East Africa gama bishop khat martyr na chang khat pamin an la son wa ngai lu na zala Hennington hi an happy a hi Hennington hello le Enoch te in sung pathin gut ta ale anu la pa jong pathin ngai lu ta a thanin anu le pa hin ko asu mil thelo khat gel na se yu hitin anu hin phazo sin vai cha gen thiu ani ki thu pi jing jingin ni kha yong hi pi ding ani lo pha ne aloi nu hindu ama nu hin gen thei ta le ha sa ta am cham mun he la pi ding nei lo pha ne ama jong nu mei ho azinei ting le am ho chon dola azinei naw ki he na koi ma cha pi do lo diu ti gold tali sanatane tali sanaju amat anala doen hitinu chu na pitani mela pahin ko ayang sumil thelo kha chui pham tile ama yang hi kita ata ale ahlo le zo sei le hil mi kha chu na hin ahla ni khan hi a senior contractor pawin ana to ona wa zo sei ding na sei na hi le apa chu na nom ta po na hi ahla che pha chu na pa chu alam kai paw a senior pa chu na ho se nang pa hi hitlaya na tong ding na hi poi sanga chu pathin thu amut muna ga hil thang le ding ho gospel thu sei le ding nai boi ti na hu se nahi Enoch se insunga minu mi pa ki tupta insunga konang sei le nahi ama kum gu ba hi en Maharaya girls high school la hin an join nahi tu hin hi chi a school chu women college of Trivandrum ti na ke nahi ichia chun kumni anakai in ahin la pha chum khat gol men in pasal kai lo dinga ana sei pha na chun ama jong Saint Joseph High School for Boys kiti pasal ho school khan ana zone ta nahi ama pa hi kum ku a hi a Krista hin ana nei hi tai hi chi Krista hin a hin nei yowa pa chun ama jong trick ma hom jin ting le aloi ho to ataw win ting le pathen thu asei kho asim khom ji win a hi hi chia ana bol ji chu so pi hon an nui sa ji win so pi hon to na nei ji win a hi Enoch songong khalin tan hi ji kum sang khat zat ko le som ni le thum kum chun Madras Christian College chu ana join ta na hi hi chi ama ana chin a hi chi college join dinga ana chin a chun alam ka avon ho a box ana ki man sa ta avon si siong a certificate si siong namang ta na hi hi chun aman Emerson Bowling la boitan ada je pha chun hi chi college a principal Dr. William Maston ko ma chun a chin a thum dan ho zo si chu ga se ni hi la ama jang nanu pi ta na hi
ino si le ka thim ta le miching ta khat chu nei nei ain la ama aniaw lain pathin thil zo si hi asim hi alor emyo si pathin wanga anahi anati yong le tu a hin wang ahung boy pan ta nei aman pathin thil zo si khat pe sima mehlowa hai ale Darwinism alole Darwin theory banga thil neu cha all out ko nang sim do ham evolution or creation and ang boy pan ta nei iti chun aman Bible an simjit a Bible sim ho chu to Darwinism ki tu thei ding ham tin asim jengin good tan hol in hi ain la ana ki tu zo di pon hi iti chun ma jong lung no mo tan ai lo le alung thim na ki cho thei ta hi jengin hi chuti chun ama Madras Christian College achun BA chu hin chai nei ama pa yong MA Imperial College London a abolin a hi le application apin la kum khalang ru ding ai phanin Madras mama Presidency College kha join tai nei ama le ka sim gu dan chu Sunday ni se a le kha asim lo yong hi phar hi pama ina sa ni azi chu aman kum kha sungin ni som nga le ni je ni le kha ka sim point na ti nei ti chu Sunday ni se si he hung ta na hi ama jong kum sang kha za ko som thum la khat kuma chun dam mo na kha nei ta na hi chu le prosi hi ninga jong gin mo hi ama pa hi che adam mo phan a than se yeng ta nei azi chu London na jong ana chi no min ji yong chu ana chi thei lo ding hai ta ting le aman jinei na ding nga ani ki gun ingai pi khat ne he tan aman ngong chu ki chen pi thelo lingen a ki chen pi thelo linga ha ne ki ge la he tai aji chu hi che anat na chu ama na gel sang the jing he tai a hel ama pa jong pha tum kha no me nu chu chong ong ki khen tan a hel ama jong alung al hale jing ten adam mo na to a hel le adong manu apan a khen to hi le ama jong thi ding chu na nom chu ta na hi aman pathi na holin alola pathi na ko win ahin la pathi na ki musa ali pon hi ahin la sang kha za ko som thum la khat ma jan khat ayemun an pathi nin ama pa chu ana ki ho pin ting le hoi tan alung sit dan angai ru dan na sei pi ta ni hicha ko na ama yang pathi na ring atha atan ong ki phal do kinin pathi na ahin hwa jen le dingin ong ki ge la ki ta na hi Inos jong Madras Christian College anam lai chun SCM Student Christian Movement kiti an patna lai na hi alama jong pha chum kha zowin Visakhapatnam langa lecturer la ding in hong ta na hi ama hitlaya ahunga chun ngaman mi ho to ana cheng khom ting le ama en am ho zo si chu ki thu pi na the chen na ki thu pi in ting le lo le ai na pi in ana taw pi ji in ting le lung sit na le khotu nei ten mo chu na ki bop pi na hi itlaya amlaya sumel thilo khat thil so chi pham ti le ni khat hi Baptist Church a konin pion khat hongin Inos ko ma chun sumong la na hi Inos jong ong ru na chun hi chi chapang pa chu sum pi in na hi khat pa jong cycle ki tolin ki le do pai ta ni ama ga po do da chun Inos in o khat da jan hi chi pa khu thi ta le kun alhagau kun mo pu ding ham tin anadom an ho pi ta ni chu pha chan man zo a khot aga abeng in chapang pa cha ga ale ko vin track khat gospel track khat apita na hi eti chun chapang pa yong kilen asimin a hi a hla jinga inosyong hoina ahong in prayer meeting a ahong ta na hi le hi pa chu amuda po na hi a hla man jong aloi ho adong in a hi le hi chapang pa chu ni khat ni ahong kile le achun thingphung noi kha na anathiden tan heart attack ana thiden tan hi ana ti pi win hi ama na sei nen tu ni chan ge hi chapang pa chu pathin ata asan ding momong ha a hello le pathin ata asan lo ham ti wang ka chin po etin hi hi cha ma na sei na kha chu hi cha chen pathin kita ana kilang momong in a hi ti ni aji chu ma pathina ko na ho pi na changa chun ama pa khu jing le ti ta le kon alhagau hu kon mo po pi dingam ti a pathin ana ho pi hi ji chan man pathin kita ana pathi hi na chu ana mu chin be kita na hi inosin ana chi pi kha chu ipham ti le ta asana hin ding ki ti hi aman athalo zo si on tam zo ang chu gen thi ha so ho ai lo lo kho do ho ai lo le
mei thai cha go gi thu pi na pi do chai ta ni khawi kum le ama ingi ma cha sum siki cha ni lo wa ai lo le khawi kum le an ni eding thasama them cha cha ni ya hin khu anum na tam pi om hi aman pathin ko ma na sei chi pi ham ti ala pakai hi cha ko oi hi nang oi a hin nanga a hin kahin ding na dia a yong le nangin an nei pin ai lo wa hon ke ma ni ma cha sei pung ka ti ti ai ama hi anakilung mong zi hi idi chut ama ma zo sia pathin ko ma ta asana hin ding kiti pakai sumol chunga athu hil hagawa vai cho anu nom na hi a hi ve ti a tampi ana thil khu aman hin pi ding ana ti a hi aji chaman gen the ta ale ha asata a ting le ta asan na hin ding ti hi ana dei pen ta so hi hi chi visa khapat na ma amlaya ama athil tu kidang ta khat aro le kitil ho na thei kha chu na sei kinu hin ama ta asna hin dan dan chu ni khat hi ni eding anei da pon ahin la ama han mal jin anei ahile ama pa yang alung andong besen pha chom kha jowen atawin ahile asu pa ko ma yang tawin pathin ko ma taw hi tin lung lut tan taw hi ti pathin ei pi han ding a hi tin kinian tan asu pa chu asayin chu tin la ama jo ngahin ataw than tan hi iti ataw taw than ahile pha chom kha jowa en polang than chun ima kha hang pu chunin ahile asu pa hai do en aga ve na hi le bacha khanin nga ahin hlo ain pang ta lhana chu ain le tha aga mu do hlan ta nei agai sa dana chun hi chi nga chu bacha an hlo agi asa awala a tho lo pha na an le tha yong hi the in ain la ai pi thi tel le hi chi ataw na gal hon chu pathin asa na hi chi bacha chu ain man cha amani income khena chu amani tuita ani hon dinga chu pathin ba cha chu an so hi ti chu ta san zalin ana sang hon ta nei amazon ta asana hin khu ahin man na chunga sumil thelo kha story kha chusim kha na sei kino tin testimony kha hi chiwe chi visa kha patna ma amlaya ka kinada muna kema chin achun ama hin achai nin jingka hin school chapang ho ko ma ta asana hin ding ti tu pi mang chen hoi tan ho limit ai ai ti chen ama jo azing jingka in lam zone ding hai tan ai la jingka asakha waga aswa ai ale paisa som la ni se an ta nei hi chu ai ale a next station ge wang thung the ai wanga amun ge wang thung the lo ding ai tai edi chen amazon ki paten booking ticket booking ki bolin ama na kinep na chi biam tel pathin in pikit nan te ti ai hin ala amazon auto to ben hille teling ge train ki pat do na dingin pung ong ging tan school cha pang hon jong hi ti ama ngan tha do ta ben a hil train ga ke pat do achun anung lang wa kon school cha pang kha cha hang hai jin hi ti chun ama ko ma chun zani apna nang dinga kataw jing hi ti a kataw wa a hel pathin nang hi sum cheng ni ka pi dingin ei he sei atin hi a chu ki tai ta alo le nang ko ma hi chi sum cheng ni pi dinga hung hai ka hi atin kapuma asain aman ala pi te dingin a thum tho jing a hi ai la khat langa en no song ama chun sum nei lo ai bowin ama chu ki tai the jing hi chi ama na ki la en chu ting le abana ticket alhun na ding chu ting le ai mun alhun che ge ya ding a sum che ki tu che ne ti chu asei pi ta na he le school cha pang pa ki tai le jing in school cha pang pa yong chun pathina ki ngai te alo la pha zo sia pathin ta san te wang pathinin avil mo mong ting le pathinin apan pi mo mongi ti hi amuchin ta la hi enos hin khursima kona sukmel thelo ha ama hin ahi nga hung thum ngai cha ni ya hung thum zo si chu aman khot gu ke wa anas le sol ngai lo hi chuti chin sang khat jako somli le khat kum chun enos song sirin tabitha jo to christe hin khwading in lung tup anamo sol hon ta na hi Visakhapatnam amlaya ni khat aman pathin thu asei lo wa hin professional khat ong Christian professional khat ong in ang kyo olympia hin ama chuni pi sem ti le nangin dunia he na nei lo alo le milam ho ko ma pathin thu na hil sang in chin lang student ho nang yong lecturer khat na in student ho la in pathin thu ga hil thang len ting le ga sei pin aji chu mo he na sang ta ni a hi bin koi povin am ho kom pathin thu a hil thei poina ti na hi
alang khanna hi chi mi hlam ho mai ko ma hin missionary tampi amen ju ting le pathin thil tampi ame amo sei pi na vinti ti in ana sei pi tan hi ahin la missionary mai elo la pathin tu sei ho chu he na china la samve ti na wang chu na indi pun hi hi chu pha chun eno song chu ana kila khle yeng tan a hi ina song sang kha za ko som li la ko komin Visakhapatnam konin Presidency College Madrasa Additional Professor of Zoology ading in Transvaal hongchi tan hi ichi college chun student hon student Christian movement lamkai committee member khana pangding na ti mu bin hi ahla aman ana dei lo kha student movement hol ana dei lo kha chu amo hin pathin thu ha boy pi be se lo na hi phan chu ma na da thi min hi chuti chun ma jong hi chi SCM Student Christian Movement hi Bible Center Movement ongi thei na dingin ama jong hoi den taw na mang ji chu ting le hi ti senior student ho to ana taw khom ji bin hi an la pha chom kha zawin ama ataw na hi student movement adang khat hi ti SCM Student Christian Movement akuna azat chum deu khat hi chun Bible pum pi he pathin thu a hi ti ata asan dingo hi ti te bang junior hat pu ro ning chu pathina ku ataw na ko nin ho pin na chane ana changin hi chuti chun ama zong Dr. Mr. David C.C. Watson amo jato ahung taw khomobin ting le brother boxing in jong hi Dr. T.N. Stewart it's Bible Jansi Bible School or it's pa jo chan ho ana sei pin a hi le ama in jong le kha sunin hi chi Dr. T.N. Stewart chun pan ahung pan pia chu ting le hi chi student ministry atun do thina dinga phu do thina dinga angi tho pi ding in le kha na thot ta na hi hi chi chun Dr. T.N. Stewart jong ahungin ama jong hi chun film Moody science film kiti an join 1951 kuma amani college muntina hiti chun hiti film chu school chapang ho abe sa le ran ta nahi hiti abe sa na lona ko na chun school chapang ho mi tam pi alung thim pathin an holim pin hiti Christian hello le hiti evangelical junon hello le atha Bible based movement khat phudo ding teacher alung ahung lu taw nahi Stephen ama in zong Dr. T.N. Stewart to innosin zong hitabanga athnom ho cho Friday ni le ainwa Bible study to ding le prayer cell nei khom ding in anako zil hanin anabol ji nahi phatum kha zo in Dr. T.N. Stewart yong jansi anato anamana anakile kita nahi ahele hititabanga thil abol zo than 1951 kumin ICEU Madras chu anagi phudo atan ahi tengle amo anagi phudo zo ben magazine zong campus link to ITU ichong hi ana bolo panta ben amo ke phudo zo lagup zo lamin Christian Medical College Vellore mana yong Dr. John Modi lamkai noyen student union chu evangelical union chu anagi phudo kitan hi chule Mr. H.S. Ponuras ama hi Gandhi kiti mana engineering college student ahin aphatom kha zowin engineering college computer la ama ha ne ki chon ni hi ne ki chon na mana chun Mr. D Jajapul jutingle aldang ho ahivin ana ki thu khom win student evangelical union chu computer mana zong ana phudo ki taw ni phatom kha zowin Dr. Modi Velola evangelical union phudo pale Mr. Ponuras computer la evangelical phudo pas Madras ICU executive committee member hon ko uben hichi Madras la tingle Vellore la tingle computer la hichi union ho zo si hi abida ele tingle alungel khat ke bang ahi ji chun amo hin kipun khom ding tin ana sei khom tawen ahi Teach 1954 kumin UESI of India chunagi phudo ta nahi hichi ani amin chungchang jinga jong hen amo tampi aza na sayo nahi abang khalle student evangelical fellowship
SEF hello le Intervarsity Fellowship of India IVFI hello le Student Evangelical Union SEU kiti tampi na sayun in la achai chai na UESI Union of Evangelical Student of Dunia ihet pau hi an so do so hi hitia innocent student ministry khat an phu do chu asai se lo tulaya he jing bang asai se lo umlo hi poi ama he amon na sei dan wa chu hi ti pa hin America langa kona sponsor hor na ding a hor ki wa na dinga business abol hi ti ai mi tampi na sei se kino hi hi chi ji jong chu khat hin tin tua UESI constitution a cha hele hi chi koimetsa koma sponsorship kila allowing pathini ministry hi awa ding ahi pathini ministry ha supply ding ahi faith ministry kitia ha anala ama jing ta anjong abol thei chan na bola hi tia chu koimetsa dang koma sumle pai na thumlo ta asan ta hin khu anamana ting le anung zui ho a dinga zong bet zui thei ta hin khu chu anata lang zo ahi abol do ato do ai lo la testimony sei ding tampi na ala yong le ananga taw na chai na lamin na lu taw tin hiti chuna ma ni jong hiti ministry akona retirement ahi hi han chun hiti church ministry ahin na lu pai hanin Jehovah sama vipuri madrasa hiti church ministry achun thanom ta na patna la hanin ting le amani jong hiti Jehovah sama kiti hiti lai campus achun in khat ni ki sa hanin amani na gel han pam ti le athi ka lhana ahi thia le hiti lai mon ahi ko saden ding ting le pan san ding an ti lan hi tai amani apat na langin ahin khu han nom the jong le achai na lang hin khu wa su nom lo ta hi aji chu achai na lamin ain khu lan chai na lamin Professor Enoch song Parkinson disease kiti dammo na khan na dammo an ting le ha asata an nomin hi ting le alang khana azinu zong hospitalized ani kin na hi genthei tan khu na mang thani na hi ain la amanin wang pa tan khu na mang jing jing thanin amani hin cha an nei than lo ahin azinu hin no mo na sel he jeng zin ain la inos wang hin khu na sapo na hi amanin cha an nei than lo wangin ni sele Sunday ni sele en mun hana open home kiti student ho zo sin ade pha chan chan na Bible thu sim watch ding la en muna wa chaila sawa ade dia kiman cha na dingwin Sunday jingka langa pana ni la lang chan gi kot hon pi zil hanin anup no watch ding la ade de wa pathina ba choi dingwin ana phal pi zil hanin ai amani na seilon chui phem ti le keinin cha ka nei hlan pon a hi wanga leisi chunga chahau pen ka hilani aji chu UESI ya hi chi ministry chunga sunga student ho zo se keini cha ka cha hi tin ana seiloni nei tle inos hin khwa su mil thelo khat su phem ti le ama hin leprosy na nein tu ting le Ameris apa na pa ana broken in hichi a ko na hi aman pathina ki ngai ding ting le pathin lap an ho le hichi te ni an lo le te ni boy na nom lo le ama hin pathin di ta tunia ki ngai na tabanga hi pathin i ta asana di ta bang anani lo ding a hi tin azinu na sei na hi ga het be dinga ho ta kha chum Professor Enoch zong hi evolution or creation chung cha nga hi aniaw la ya patna anabo ya hin yi chun ama yang le kha a hil ji ting le jong Bible la ta asanin ahin la le kha thukisun ho chu anabo jin yi chun ama le kha ki sun dung ji chun a student ho ne hil jin ahin la ama an jong chung chun ama in evolutionism hilwang creationism ata asandan ho chu hoi ta na sei ji hi ji hin oya chat khon chan khom pi mi tampi na sei sin ain la ama in evolutionism adi dan chu tampi kinel na ho ana so do azin a hil student tampi in zong ama a het dan chu ting le adin na adi dan ho ko chun he che
ilo creation zo ta asan na hi hoitan anane yuvin na hi yuti chuna ma gam chom kon foreign mun chom mun tampi na chin ichi evolutionism or creationism ti ahin mi tampi mun tampia thu ana hilin chu ting le mi tampi na hil chinin ama ko na he mi tampi na ta asan be ani ye chuna yang na sim no ma hal evolutionism or creationism kiti Professor Enoch ama le khasim long he ama le khasu jong he nana sim the he chuti chun hin khu ga hoi ta so pumin khu na mang thanin Mistress Enoch chu Monday Thursday 31st March 1988 community in chuting le Professor Enoch chu Easter Sunday 3rd April 1988 commit na thita na hi amani hin khu mo lim dan hi kepa pim ta chu hi aji chu akhat nin jong pul do man be se lawa ain khu han chu kepa ata le alo le mong se la anamo lim thana hi ina seima bangowin professional inosi mi to sita le alo le milip ta na hi ma na sei thu khat si phiam ti le nalma ma jeng khat if you marry unbeliever you have the devil as your father-in-law kiti it's a quotation in ana say na hi Professor Enoch le Mistress Enoch hin kho testimony a ko na hin thil tam pi jil do themin masalanga pana ina say ma bangowen apa na pena ga asay dingin ama hi professor college a lecturer ana hi bowen ahin la hichi UESI India pompi adinga ministry hai ta khana phut do ting le student hin khu lagaw mang ding tam pi an hu do na hi ye chuna sei ma bangowen pastor hello le evangelist hello le reverend ho se sen pathi na to the ai poi imna ito na mun ho jo sia hai kita ata a hello le ta asan nei ta hin khu emana ai ale alam pi en na to the na pathi na to the na so ke na hi ting le ani chan in ama ta asan na hin khu nei dan so ina sei ta wen ni khat ni ending lam talo ama la gas ani je phana ataw lana so pa ta taw lana achai chai na mu khanin ain pang lana nga an le la ang sa hi chong chu ata asan za lana ataw na za lan hi chule athum chana nungo agol hang ho e ho in khowa in khowa iziding nu elori jiding pa ching theita kila nunga in hi aji chu nangma games thanom ta nahi na ji nu ham alor na ji pa ham chu hiti tabang lang mi chu hi lawa ale nahin khu alo le nom mo ta hin khu naman han ding ai me ke thim to han lawang chu phanai a hin la cho chu 100 la 3% kam do zo do ai alo le nang ma pathin na tong ding an ki go na ale na ji nu ding ding alo na ji pa ding yong chu pathin lam ka jing le chu tin la pathin ngai lumi a hi ngai an hi ama na seima banga chun in khowai ta san cha adi ta san adi ta nei ne ke chen pi ngai Christian jo siong ta san cha hi di po wi nei ye chen ye che hi lo wa le diabol chu na te pi ham na te pu hama hung pang ding hi to ting le kan sei ve nom kha chu EU EGF na na ya ha la lung sit an a fellowship chu ting la meeting na jaw te na ki si lo hil be ding a hi e chin na la daw lamin khu na ta aslamin khu hi i chan ham khar giya na hin ma pui pe ding hi a choi na ke giya na phat man to na hin pya chu ting le po tho ta nan ngai zalin ki pa thu kan sein ma ba na zo na ki thu pi na le na pan pi da ngai jing jing in hi je chun patheni bon zawa ding in testimony sei na ting le ingai na o ko ni pathei bu chi ta na ki mu to ki kawin pathi im na mun chia mp jing jing taw hen